Croeso nôl I gylch y defed nawr te Elin. Chwarae teg i'r dad. Mae'n mynd trwyddyn nhw'n go gyflym. Ni yn y cylch nawr sydd wedi crydydu. Ydy. Na, mae fe ddim yn hir wrthi, ond mae fe wedi rhoi chwarae teg I pob bryd chwarae teg. Ydy, teilyngdod, yn mynd omgylch nhw un wrth un. A mae'n amrywiaeth o fridiau fan hyn nawr, a mwy na lai y rhai cyfandirol, y rhai sydd wedi cael eu mewnforio mewn i'r wlad yw'r rhain, ynddo fe? Ie, ac fel o'n i dweud, maen nhw wedi gwneud gwahaniaeth i'r elfen o cig o bosib. Heb anghofio y rhai Prydeinig, a maen nhw'n cymundeb o'r ddau elfen mae'n gweithio'n dda. Mae ffermwyr Cymru yn defnyddio nhw fel maen nhw angen. Os gwrs, haid chi gael mam i'r oen. Namol iawn mae rhywun sydd mynd ar y fachrad yn croesiad. Namol iawn o'r rhai o hain, yr Suffolks, neu rai cyfandirol, neu beth bynnag arall. A mae o'n gweithio'n dda. Mae wedi bod yn llwyddiannus i'r diwydiant dros blynyddoedd wan. Chi wedi bod yn gadeirydd heb y cig blynyddoedd yn ôl, ond fe fiwch chi am ddegawd bron yn do fe. Beth o'ch chi'n gweld? Pa patrymau o'ch chi'n gweld tra bod chi wrthi yn gadeirydd? Wel, ie, es hir wan, mae pobl wedi sylweddol ers blynyddoedd bod y cig a gwerth y cig yn holl bwysig. Felly, dros y blynyddoedd, oedd yn mynd fwy a fwy a elfen cig o bosib, coesol, wrth gwrs, a dyna beth sy'n gwerthfawr i'r fwtsiar. A mae hynna wedi digwydd ers blynyddoedd a allu mae wedi sophistigeiddio y peth mae y ffermwyr, a fel o'n i dweud, maen nhw'n gwneud o'n llwyddiannus iawn. So, newidiadau, maen nhw'n raddol, ond yn un ffordd, cig a cig. A sy'n chi ar y bridiau Prydeinig hefyd, mae'r breidwyr wedi sylweddoli, haid nhw symud y fordyddiad y fi, felly mae yna elfennau newydd yn y breidwyr Prydeinig, swn i'n dweud. A mae'r ddafad fynydd hefyd yn bwysig yn dweud nifer o fridiau yn cael eu groesi gan y ddafad fynyddig, a mae'n ei mamau da wedyn I fagu oen sy'n addas ar gyfer y farchnad. Un peth arall swn i'n dweud, gyda cymorth Hybuci Cymru a grai eraill, mae'r breidio genetics wedi symud ymlaen yn gyflym iawn. Pan sbiwch chi ar diwydiant iair neu moch, mae'r genetics wedi newid yn sylfaenol dros y blynyddoedd, a mae defed yn dal fan hyn ffast. Mae technoleg yn rhan bwysig yn dweud o fywyd yn gyffredinol, a mae'r rhaid i'r diwydiant amaethyddol I fynd gyda hynny hefyd. O, yn sicr, ie. Mae'r amaethyddaeth nawr yn mynd mwy technoleg, mwy genetics, pawb yn edrych mewn I be maen nhw'n brynu, yn hytrach na jyst prynu rhywbeth sy'n edrych yn bert. A so ni edrych ar y bryd nesaf, sef y Charolais. Ffrainc, y bryd y Charolais yn reiddiol o Ffrainc, a Ffrainc yw un o'r gwledydd pwysicau ni o ran allforio cigoen. Ie, allol, mae yna ymdrechau wedi bod I gyrru cig I wahanol lefydd, ond y gwledydd fel Ffrainc a Glad Belg, Benelux, maen nhw'n galw nhw, maen nhw yn farchnad enfawr I ni a pwysig. A be maen nhw wedi gwneud ydy codi'r gwerth, achos maen nhw yn fodlon talu am safon. A felly, ydych chi'n cael y mantes I ni fel allforwyr i'r machlad yna. Wel, yn sicr, mae'r safon I weld fan hyn yng Nghylch y Defed yn Sioe Frenhinol Cymru 2023. Nawr ni adael I a cael hoi fach o Chylch y Defed am ychydig, ond fe fyddwn ni nôl ym mhen dim I weld pwy fydd yn ennill Pencampwriaeth grŵp Parau Rhyngfrid. Nôl I chi I Gylch y Defed, ni wedi cyrraedd rhestr fer o wech par nawr telyn. Dwi ddim wedi gofyn hyn I ti cyn nawr, ddim eisiau rhoi pwysau arno ti, ond fel merch y beirniad, dwi'n mynd lawr I wech, lle ti'n credu mae am fynd? Wel, fi ddim yn siŵr iawn, ond I fi'n credu bod fi'n mynd o'r pen ar y bloc o gweud y Charolais, fi'n eitha licor par na. Ond eto, fi wedi gweud rhai pethau nawr, a mae fe wedi gwneud hollol wahanol I be fi'n gweud, so fi ddim yn gwybod. Nawr te, Rhys Roberts, y Charolais, mae Elin yn meddwl. Ie. Wel, fyswn ni wastad yn mynd am Prydeinig, wrth gwrs, fel bias, ond haid mi ddweud, am yna gyd yn dda, wrth gwrs. Mae'r badger Cymraeg yn defyd bendigedig o'r tri o'r ochr yma. South Downs hefyd. Falle haid mi cyfadde, dwi'n ffindio'n anodd I gweld nhw'n ennill. Wedyn troi y ffordd arall i'r cyfandirol.
Mae'n gyfaill i wedi mynd am yr Charlie, mi ai am y Suffolk. Iawn, mae da ni, ych chi meddwl, y Torwen, y Charlie neu'r Suffolk. Reit, beth sydd gyda ni de? Yn y cylch sydd heb i crwdydu, mae da ni'r Torwen o Sir Gar, y ddau nhw, Malcolm Cynwyl a Matthew Brown hefyd o Sir Gar. Wedyn mae da ni yr Southdown, a rheini wedyn yn dod o eiddo Howard Wood, a wedyn Elizabeth Sargent, Sussex. Ac yn y Valley Blacknose, mae rhain yn fryd bach eitha gwahanol yn dyn nhw, Elin. Ydyn, yn fryd newydd iawn i'r circuit yn ydyn. Maen nhw'n rhywbeth newydd a sy'n mewn ffasiwn yn ofnadw nawr. A rheini o eiddo Gerallt a Ceri Jones, Pant Gwyn Gwynedd, a wedyn Steve Dace Caer. Reit, mae'r ffon o'n i lawe. Mae'n camu mewn i'r cylch sydd wedi grydydu. O, dwi'n mynd i wneud i benderfyniad nawr, Elin. Ydy, dwi'n meddwl bod e... A mae'n mynd yma, Charlie! Da iawn. Llo'n gyfo Oedd Elin yn nabod i Padr, eitha da. A fe wedi rhoi y Charlie yn gynta o eiddo Taylor Ingrams, yr Alban a Ben Amflet a Berhonddi. Wel, diolch yn galon i chi'ch doi. Wel, glwn ni top tipsters fyna yn wir. Elin yn Aberystwyth ac wedi gweud mae'r rhain o dda mennill ac oedd hi'n iawn. Well, congratulations. You had a really good show, haven't you? Yeah, it's been brilliant, thank you. Yeah, no, thanks very much. No. You came to the show, you've been here quite a few years, but you've never won a red ribbon. And what have you won in this show? We've had a good go. Yeah, champion with the Charlie, and then to go on to have the champion pays this year, it's brilliant. No, chuffed to bits. 2023 certainly was your year. No, thank you. Well, congratulations to you all. Thank you. Thank you. Well done.